Unboxing time. Es de la colección de Stitch y me gustó mucho y estos son los que te comento. Yo quiero este, el verde y este. Ok, eso es lo que yo quiero comer también. Ya está abierto. A ver, vamos a abrirlo. Ok, creo que hay un papel abajo. Así que toma. Casi se me cae. Ok, acá está el Stitch. Acá está la Wow. no, literal. Ok, cierra los ojos, cámara, que este es mi favorito. Esta tarjeta. No, con la mano. Cierra los ojos, cámara. No vean. ¡El que yo quería! ¡El que yo quería! Acá está la tarjeta. El que yo quería. Ahora es mío. Oh my gosh. Bueno, ahora es de mi hermana querida la cámara. Miau, miau, miau. Es mi favorito. Pero ahora es suyo. Espero que les haya gustado este video. Bueno, chao amiguitos.